Hi guys, welcome back to my channel. Tunia hi iphat lai ka kache ding tan, Michael Lun na. Michael Lun athina kache lhon ding hin. School kakai uvin, school chuti ahi a kahung doh hin. Chuchu ni hin thi mu. Thuna. Chu kaman, ama hi kaman pa ga bol ding, kichaina dinga. Ga koi pa Michael Lun cha phone a khona ding e. Ya pu ti. Chu la veu ti. Record. Muffler chu paten ki o hono na ti khat dila. Bye bye. Satan. Kapan gari tol ni. Report ta. Kahung diu te. Ama sangkol kache ai, mi thina pa. Hepu ahin kei dinga. Halai tang ka. Lai che ka ai nai na lai na ga che. Nang khu na le, langa khu chi lo a. Kikah na thei. Lampi hung soi liu liu e. Lam hung lang dinga phai um lo. Opa. La blue in khu. Number a kap chu. Na. Le a in blue color khu. Kei pi a, a unu a in ahin. Chutabang in hi nei u dong na. A bia chi ka lo pon ni na ka. Anu bidan tu chi ki chi su dong. Anu bidan dong ni. Kai hun ta si lai ta si. Lai ko. Sei tang. Lai ko he ka hun ta wi. Na hiong. Ka mu lou phat tin ana thi di, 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 di. Lai ko ina ko ba. Ko ina ya bol diu. Ai, inu a bol diu. Tun, tui kang tun phone in bol in, Pu Ngamjang ati. Ama hin, asem hin, kilungset ni kichepna ngaito la no. Hiche hi, ama hin, Hilang ano. Ko ni ta, nu da, nu da, da. Amo ko chu nu ne. Na ke ve kle na ni ku dan ti. Tin ki kudan dalai cho. Asal dan dan ni. Asal tabang hi cho sia. Asal ka dik poi ki. Hitabanga chu Pathen thilpeh nasatah khat nei hi. Tale, ama style dan tum be. Ka ka, mui. Pathen thilpeh hi. Hichu abang sa hi, cha kun tum, ka lun chu jong kibol kit nin. Abana, bang kit jong kibol kit nin. Nasatah in, mipi, mipi, atong ka in, mipi, mipi. Cha kun tum, ka lun. Beli mang pang nai lo pi la. Lampi ngai spirit chu. Michael Lunchak chu lampi lung chi ko chu a kum to ke. Purple chu la. Oh, purple chu la. Purple chu. Purple? Pu henu. Hitia chu kong kiphong na kan sei ngam le. Ya pu na hi. Bang kichai pot le bang kibol den. Abana bang kichai pot chu kibol doh kit hen. Abana kunin, goodbye number 4. Chuta le cha kun chun producer jat chom chom in an bol in. Hijongle. Ala chu. Ipi la hiti jongle. A final touch chu kin ka bol pe hi. Sajiva Jail jong khu. Jail a ahung um jou a chu, a script mi kin ka jih a aman, akai kisim kin, Sajiva Jail jong. Ti chu hi, chuta le goodbye number 4 jong. Chuti a chu, ala jouse hi, bona hi atam jong. Ngei jong khopi len len a. Hoilai jongle, function len um teng le, Michael Lunchak kiti chu, audience hon, angaisang pen, ahi nalai in. Ahinla ama hi, ka mu se le, Kei toh ka, nang pho ding un kei a hung ping kem, ni mu pu pu le, ni pho in, ni lin. Ahoi, ni anu. Ka lungset jeh a ka pho na hi in, ka ngailut jeh a, ka it jeh a ka pho na hi. Apa kilo la hoi. Ti chun ti hin um hi in. Ti hi. Ka sei atam pen ahi ni. Jongle, mihem tho chu koima na get jou lou hi. Ama chu ni khat le, mun tamtah a kihol mo ji, mun tamtah a phah man ji. Hitabang khu man jeh a chu tunia jong hi. It um tah le hom thom tah hi. Jongle Pathen in, damna eipeh sung uva hi. Ama loupina phongdoh dinga. Eingansei u ahin. Eingansei nau chu ama in, gam le nam ngailutna le, lunglen lasahna in, aphat hoilai jouse mangin nampi, gospel langa, vang chun abul a Hallelujah Band a ana pangin hijongle ama ding hetthei in a gospel album vang chu abol doh jou tapoi. Hijongle tuni in vangsetna hijongle vangphatna khat na chun nampi lang le lunglen la lang vang chun nasatah in nampi hichan gei ahin puilhung e ti chu iga phondoh ahi. Hichun tuni hin kei sanga tah lou hi. Hoi na ka ti te. Ai, thil ham chu ta na. Nung ni chu. Step la khu gal la ni. Ai, te la ba, te, te, thum bai bo, thum bai bo. Sa. Hemang, hemang la. Atia kati ai tai ne lo chu ka lim ne wang ni siam. Atia kati tai 1960 na ka pi ne. Atu ti le mo thu nei ta lo pi chu la ta. Kam dam chi bai kan bol na ko. Michael Jackson min thang mai ta hin. Ta chu na min hi tuna kipat a Michael Luncha nahi dei tai ta. Michael kan sa ai. Kin. Ai chu ama hin asei jin. Hemang in i hap he Michael he. Ati. Hia chu Michael Luncha kan ti le. Michael Luncha chu hiti chi doh pa he ta. Hia chu tunia hi Michael Luncha kiti chu lampi sunga gol tah khat ahina bana. Eiho dinga ama manthah hi society a dinga adipna ding umlou tabang ahi tai. Hichun pamai le hom tho um tah hin. Hitia chu nilhah hihen lang, jingkah hihen lang ipi jongle ita hi. Kana kivoppi a, kana kikhompi a, la ho hi kana sut, kana sut hon a. Ita hi kan sem hon hi in, ken jong ka mil jou pon, ka lungset in ka ngailu lheh in ahi, hijongle Pathen thilgon ahi tah jeh in tuni in eidalha tauvin. Insunga U Tingning ahin, chutah le Obed ahin. Pathen in Pu Michael Luncha in eidalhah nau hin lungmonna napeuvin tin, Pathen in athabeh in, phattheina napeuvin tin, insunga atu achate khanga. Chu tunia themcha khat gasei chu, athusim hung kisutna chun, eiva, hing studio, van studio chu lamphel katin kana sun in. Ahijongle, a first chu ana sempi pa Pu Thangboi ahin, Churachandpur a kaum hon e. Churachandpur muna him studio chu hung kipan ahin. Churachandpur lang sanga chu phai lang andal kit na, ane, achavang ni lou kisim chai chai a chu lamphel suk khol ma kana hi hung kichu na cha chu him studio Vanso an khel, Vanso studio hung kiti. Ti chu jong chu ana thim u tin, keiman jong hin sudih kit nang kati. Cha chu, ahi ti ahile. Tu chunga jong hi, loi ti ho, nao ti ho, ama ngailu, ama fans ti tau tin, ho chun ahung kikhom uvin, ahi thei le, ama hi nampi dinga go khat ahi jeh chun, adam sunga achievement khat bolpi u tin, ama hi Jaila khat bolpi u te tin kei jong. Jaila chu bolpi u te, ama chu asa a minthang ahi jeh chun, Jaila Thang ti ding ahi kati. Michael Luncha Jaila Thang lom ti ding ahi kati. Cha chun, apha jing e tin, Kuki Inpi lamkai ho le KSO chun, ahin gong uvin bol thei thei in bol uvin ta, nang advisor la na pan ding, atin Michael in jong asei, hia chu, i bol ding tin henge, bolpi u te cha chun, tia hi kahung kihou lai tau hin, ama jong, Delhi a kahung kisko kit un e, nang jong hapan a nahung pan ding, phatah a chibe i bol doh ding ahi ta, kahung kivailhah un e. Ama lasa music ho hi, kahung kitilna. Kana kitil doh na ji ahi jeh hin Michael Luncha kiti hi khulang Kolgam langpi a na kim lai kipat na hi. Ala hi bel jat jong kingai a kingai si hitam. Ala jong jong kisei bangin Chavang Lilo ahin, Senlai Lanu ahin, chule Lhang kichoi ahin, abona, a music jong, ala jong kipum bai hana, na kichun pha, chang kingaisang. Adeh deh ahi, keiho a dinga hi. Ka min Thangminlen, Tujang Vaichong a pat kahin, tuni kahung kalsonna hile. Pu Michael Luncha, Jaila Thanglom, Chairman na, tohkhompi lom member ho toh kahung soh kei uvin. Nikum June lha a chu loite ho toh kana kihoukhom nauva hin Pu Michael Luncha hi tuchan a society a dinga contribution hi nangho gel dan a iti namu uvem? Ken kasei pen chu hile, eiho jong CSO a lhai ihiuvin, ima line dungjuiya chu nam nai tou ahi. Kei vet dan in, Pu Luncha jong hi, ama Pathen in apeh talent, lasahna langpang, lasemna langpang ahin, Pathen in amangcha in, ama jal in, inam u jong hi occasion tamtah in choisang na in aum e. Chuteng le, ama unique hina khat kit chu hile, ala sem ho tamtah jong hi very patriotic. Ama eiho nam sunga dinga lasa ho lah a very patriotic lasem khat in kala in. Hijeh a chu ama contribution jong hi adam sunga hin ipi ham khat eihon jong hi, a insung mite ding jong, ama dinga jong, nikhat beh jong le, loupi tah a itun sang uva, ikipa khompi diu pa chu ingaito uva itiham ti chu kahung kihouvin. Kaloi hon jong lunggel banga chun, kalunggel akibangin, hiti chun kahung kiform uvin, district sunga CSO, Kuki Inpi, KSO hetpehna chun kahung kiphong uvin. Hichea keiho lom a chun kasei be leng, advisor a kanei u jong, khat chu hile Pu Thangjomang ahin, ama hung houlim tan, Pu Kaisei ahin, Motbung Haosapu, Pu Chongpu ahin, Bethsaida Haosapu, ama jong la lampanga musician khat, thanom tah khat ahin, Pu Chongpu jong. Ama ahin, Pu Kaisei ahin, amani vang chu tunin hung thei lhon pon. Hijongle alunghemna thu, ponat nau jong chu keiho thu in ahin lhut uvin, insung miten eihetpeh uvin lang. Kadei pen tah u chu, tua kasei banga chu, hitabang nikhat cha hijongle, thupi tah a itohsang diu nikho chu keiho chun March sunga hi bol teitei ding ti lunggel kana nei uvin. Hijeh a chu lom hung kiform dan, hung kiphudoh dan dungjuiya chu kagel teng le, alosam toh kakingaito jin, ajeh chu phat kilap tapon. Ahin langkhat a kagel le, sum le pai dinmun hahsa hen lang, ijatpi kiboldohpi thei hijongle, tua aman medical expenses tuchung adammo sunga nei maban tamtah jong nei nalai ahin. Hiche ho support thei ding le hiche a pang thei dinga chu keiho jong lom kana um khah u chu vangpha kakisa kit in. Ajeh chu tutua hin asum in um hijongle, T-shirt kahin sem u hi, mi jousen lunggel banga chu hung kichoh soh kei le, lakh 4 lakh 5 man vel hi um ahin T-shirt hi. Hiche a jong chu insung mite kithopi theinau hitaham ti jong chu kagel uvin. Aban kit in, keiho jong advisor ho toh, ka advisor ho toh kahung kihou kit diu hin tua hi lom, ikiloi nau pa hi, ikilom nau pa hi, mabana iti cha lou a pha ham. Igel pau chu aman eidalha talou leu, lampi khat a gon thei ham, ahilouva ahile idohsang diu pa bou um talou, eiho jong ithip diu tam ti ho chu kahung kihou diu ahin. Ipi le hiche jouse kingaito kibol jouse hi ipi jeh ham tia insung mi neihetpeh diuva kidei pen chu hile, nam a dinga contribution nei khat ahi jeh a, nam sunga gel thei hon hiti ahin gelpeh uva, ahin ngaitopeh u ahi ti chu, adam sunga ahinkho a hi atohdoh umpoi ti nagel khah diu kadei lou jeh a chu, chu kahin phondoh ahi. Tohdoh lentah nei ahin, chuteng le khat kasei be kit nom chu, tulai a khat a program a houlimna chun, agentheina, hahsatah a kipatdohna ho chu aseiyin, ahin cha seina dih kasah lou khat chu ama hin, insung mi support hung eipe pon, genthei tah kahung bol e ti chu. Kei vang kanom pon. Insung mi support bei a, nang hi in lang kei hin katin koi hijongle ibolna khat cha kibol thei lou ahin. Hijeh chun, tunia ama mi hetthei khat na ana um jong hi, hahsa le insung dinmun hahsa le jongle aji achaten, anu apan nana hetthempi uva, nana solsol jal uva bou chu hichan hi ahi, hijeh chun insung mite chungin kakipana sangtah kaphongin ahi. Abanin Pathen in eimapui jing intin, tun keihon jong phat masapen in advisor pu, advisor Thalhenga, advisor pu Kaisei pon in thot pau chu, advisor pu toh hin hu ving kating. Michael Luncha, Jaila Thanglom in Na ya la nan sim tu he, Michael. Abanin, keiho lom minin jong, pon kan kichoi uvin, member ho jouse, hung ding khom uvin lang ga sim pu te. Na ngailu a, society a na contribution het jing na dinga, Michael Luncha Jaila Thanglom in. Itum pon hi kan pon he, Michael. Achaina pen a kahin sei nom chu ahile, insung miten jong, hitabang ama hatdohna kin gonpa chu jinga dinga nagon le chu kahe in, ahin, kana sei bang chun, keiho jong hi, CSO langa, toh mun chom chom nei kahi jeh uva chu, program ana kigongsa khat jing le khu, IT Road lang Tuilang hom, Chalva a khu meeting thupi tah khat kana gon ahi jeh chun, jinga hung la thei lou ding kahi jeh uva chu, tuni kahung hon tai ti chu insung miten neihetpeh diuva, achaina pen a kahung taona hin tin, Pathen in lhamonna nakichop kei tahen, kipah e. Thu na sei nom hin, chang a chang in na sei nom le, sei in lang jing le la, chu a hung talou ding la na. Na sei nom le, chang a chang in sei. Ka kipah in. Tuni ka kipah in, hitabanga, hiche insunga lunggentheina le mahsena le kajinna nikho hi alang hijongle, keima ho insunga dinga kagel a, hel lou dingin jong kagel poi. Ahinla, kagel sanga sang jo in Pathen in achung uva na atongin, nampi sunga lamkai lhun lai lai jin hitabang hin, hiche insung hi neihin chun uvin, neihin malkhu uvin. Nangho jal in jong hiche insunga ding kon, insunga kona jan jou lou ding dinmun ho jong ama hiti alang hijongle, khulang peh geijin sum le pai te ho hi nahol uvin, neijan doh peh uvin. Ama in dam jou louna anei vangin hiche ho jouse hi kangaito le, hiche ho jouse hin tongdoh a le hin boldoh ahi Pathen ahi. Pathen in nangho lungthim sunga thu ahin seiya, nahin manchah uva, hitabanga hi nam sunga na nahin tohdoh uva, nampi jong nachoisang u ahi ti jong kaphondoh nom in ahi. Nampi kilungkhatna nangho nahiuvin, nampi sunga, inam sung uva natonga nangho nahiuvin, inam u hi mi noise le mi khut noija um hijongle, tuni in nampi akhangtou in nampi kilungkhat in apang e ti kamudoh in keiho insung jal a konin. Nachung uva hin kipa thu tamtah seinom kanei jengin ahinla, numei hung khom kahi jeh in, hiche insunga Pu Michael hin ahesoh kei jeh in ahi. Alen aneo in angaisang dan chule, najabol dan hi aji a um poi. Hoilang gam ham khat na iche a hijongle, hoi kho nahi ham itile Phailengkot, itile Phailengkot chu Michael te khu ham atile hi nge itile chun. Ahile, gasei ding chun, tuchung, Raja a ka um u jong chun, nurse ho hin, anu nahi ham atile hi nge katile, aloinu kon asihchan in anui lhon in, kahet kit u ahi ati, hiti chun, ama hi kasanga, akuma kum dong jo ahin. Ama toh ka umkhom lhon chun, miho ipi asei ham, nakicheng to lhon in najol kha e. Tu dinmun na stage a dinga nangin navah ding, nang nachamo tengle aman navah ding atin tuhin thil ho jouse hi kavetna kahile. Aman eivah phat le aman hitabanga hi thilpha eibolpeh a insunga hin apha atoh ding hitam katile tun. Hiti hin eidalhah sah kit in ahile, chuho hi kangaito a kahile, hamse kakisa mama jengin. Hamse ka kisah jing vangin, nampi in hitabanga nei choisang nau le nei jep hoi nau hi, nangho jouse chunga Pa Pathen jalin kipa thu kahin phong in ahi. Adih in, tuni in, tuni a chilai muna hung ho hi, Lelen i koi koi chun ahi tavai nangho loi hi. Loi ho, ha, pu nge nge. Lalboi la, yam ta. Lalboi. Ama hi le, Thanggin Finance Secretary hi in na, Hengbung a pat hi in, Thangrijoi hi le, ama hi event lang mopo hi in, Changobung a kon hi in. Samson hi le ama member hi in, Ngahmun a kon hi in, Lamgin hi in, ama hi media lang mopo hi in. Teng le, Lalboi hung nu na, Lalboi chu General Secretary hi in. Lai pau hi le, u pau hi le, ka advisor hi. Nangho sese chu hung ding uvin lang, jing nikho le kin kinei ding ahi jeh chun, kei hin ka lunggel a hi, kicheh phat le, hiche insunga hi, enkong i sokhom uva, kipa thu sei dam kati ahi in. Hitabang lunggel te ho hi, imacha ahi thei talou jeh hin. Numei lunglhom kahi jeh in kakipana ding lom a jong thu kaseidoh thei poi. Nangho lungchang kimna a dingin jong hitichun kamchang khatcha kaseidoh jou thei poi. Hihen lang hijongle kakipana jal in ama chunga iboi uva mona pohnau chunga hin, ama mel a nakichin uva, hiche kasopipa in eivailhahna ahi, tia nana gel diuvin ponsil khat khat hi kahin opeh nom uvin ahi. Anaote, achate ni in hiche chu hin bol uvin lang. Nahung lhah diu chu kangaisah lheh jengin hihen lang hijongle, hitobang phat ho hi iman khom thei talou ding jeh un tuni chu nangho chunga kipa thilbol, kipa na phatohna chu kahin nei hi intin. Na thilpha bolna ho hi kangaito a kahile, imacha sah jouna le sei jouna kanei doh thei poi. Na le thanopna hinkho mang tauvin tia kahin vailhah nahiuve, kakipah e. Insung miten tabang kin, nang bol diu jong ki expect lou ahin, ngai lou, ngai lou ahin, nang bol lou le kakipah in. Jinga chu ipi jeh a chu lou thei lou kati ham ti themkhat kahin sei, kahin hilchet ve nom in, in ahet diu ahin, 2021 langa Chalva a chapang khat Mangboilal kiti khat Assam Rifle a kona ana thi pa chu. Hichea chu aban hi case machalna pa hi. Agreement ho hin la ipi hile machalna um talou jeh a chu hiche ana kiboipi jing ahin. Hiche pa khu, hichea dinga khu jing teng le khu Assam Rifle lang ho jong, CU a pat na, chunglang ho jong kikou ahin, Chalva muna khu. Meeting chu kikhel thei lou, kivachon thei lou, kihai thei lou ahi ta dinmun ahi jeh a chu. Keiho jouse jong hi Michael Luncha, Jailathang Lom kiti jong le ven. KSO a pang loi, Thadou Inpi, Kuki Inpi a pang loi ti a chu. Chutoh mun chom chom nei kahi jeh uva chu kache khom ngai ta jeh a chu. Kan hi chet nom jeh a thil pa kan sei ve hi.